Geldim. Hadi çıkalım hadi. Her şeyi aldık mı? Aldık. Çık. Gel buraya, gel. Ne oldu? Abin bizi görmesini istemezsin herhalde. Abim mi? Biraz uzaklaşsın öyle çıkalım olur mu? Tamam. Kapalı ya. Hala kapalı telefonu. Ben Toprağı arıyorum. Ben emniyet müdürüne gidiyorum. Yavuz arabayı hazırla. Ece'yi ara. Ece'yi o biliyor. Arzu arıyor. Arzu kızım neredesin sen? Anne terliğini mi özledin? Anneciğim, telefonun şarjı bitmiş. Şimdi fark ettim. Şimdi takabildim ya telefonu. Bekleyemem ben. Neredesin sen kızım? Bu saate kadar neredesin? Anneciğim, birazdan eve geliyorum. Orada anlatsam olur mu? Hayır, şimdi anlatacaksın. Anneciğim lütfen ya. Bak babam, dedem, ben bekliyoruz. Hemen buraya geliyorsun. Hemen. Of. Annem Engizisyonu kurmuş. 6 ay hak mahrumiyeti. O da hapse. Bittim ben. Ben vallahi bittim. Avukata ihtiyaç var mı? Çok komik. Çok komik gerçekten. Şaka yapacağına gaza bas sen hadi. Of. Ece abla hiç konuşamayacağım şimdi seninle. Yok, şimdi de açmıyor telefonunu. Neyse. Ben bunu alıyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşıma ev hediyesi olacak. O yüzden lütfen özenle paketlensin. Adresi teslim edilecek. Bir de ben küçük bir not yazmak istiyorum. Tabii ki. Şöyle buyurun. Teşekkür ederim. Eskisi gibi beraber müzik dinleriz. Ve bir kalp. Fuat Bey, ne işiniz var burada sizin? Beni mi takip ediyorsunuz? Benim işim bugün sizsiniz. Ne söyleyecekseniz bir an önce söyleyin ve gidin. Ha gerçekten 3 sene sonra böyle genç kız notları, romantik hediyelerle Toprağı geri kazanabileceğini mi düşünüyorsun? Ne diyorsunuz siz Fuat Bey? Ailenizin battığını herkesten ne kadar zamandır gizliyorsunuz? Annenizin İtalya'da neyi var neyi yoksa kaybettiğini, bankalarda 5 kuruş paranız kalmadığını ne zamandır herkesten gizliyorsunuz? Nereden çıkarıyorsunuz bunları siz? Küçük bir araştırma. Sizin benim için yaptırdığınız gibi. Müflis anneniz de İtalya'dan sizi bunun için yollamadı mı? Eski sevgilinizin gönlünü kazanıp onu nikah masasına oturtun diye. Siz delirmişsiniz. Siz aklınızı kaçırmışsınız. Ben Toprağı seviyorum. Topraksız geçen 3 yıldan sonra İtalya'da bir gün güneşlenirken ben bir Isparta'ya döneyim dediniz ve uçağa atlayıp Isparta'ya geldiniz öyle mi? Buna çocuklar bile inanmaz. Benden ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz benden? Ya çok klişe olacak ama öfkelenmek size çok yakışıyor. Espionaj. Ne demek biliyor musunuz? Latince kökenli olduğu için sizin de İtalyanca ana diliniz gibi olduğu için biliyor olmanız lazım. Ama ben yine de söyleyeyim. Casusluk yapmak. Bundan sonra siz Atabey konağında ve fabrikasında benim gözüm kulağım olacaksınız. Orada ne konuşuluyor, neler oluyor her şeyi tek tek bilmek istiyorum. Hayır diyebilirsiniz. Ama o zaman benim Toprak Bey ve Canan Hanım'a her şeyi anlatmam gerekir. Onlar da benim gibi gerçekleri öğrenirse İtalya'ya
ekonomi sınıfında ve aktarmalı uçmak zorunda kalırsın. Bacaklarınız da epey uzun maşallah. Hiç rahat edemezsiniz. Hasan, Ece Hanım'ın bugünkü alışverişi bizim hediyemiz olsun. Paraya sıkışık bu aralar biraz. Hanımefendiye de nezaketi ve anlayışı için bir ödeme yapalım, olur mu? Tabii ki efendim. Teşekkürler. Neredesin sen? Anlat bakalım dedene nerede olduğunu. Bir zahmet babana da anlat. Dedeciğim. Annemle babam boşanıyorlar. Annemle babam boşandıkları için ben çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Arkadaşıma gittim. Bütün gece arkadaşımla kaldım. Zaten çok ağladım. Lütfen bir şey yap, ayrılmasınlar. Ne anlatıyor bu kız? Ne boşanması Halil? Sahi baba ne boşanması? Yok öyle bir şey. Kızım sen çık bakayım odana. Çık odana. Çık odana. Çabuk. Sen bu işten sıyrılmak istiyor musun? Evet, tabii ki. O zaman öncelikle dikkatlerini başka yöne çekeceksin. Nasıl yani? Annenle baban boşanıyor diye üzülmüyor muydun sen? Evet. Şimdi direkt eve gidiyorsun. Ağlamaya başlıyorsun. Ne olur boşanmayın diye sarılıyorsun onlara. Sonra en yaşlıya oynamaya başlıyorsun. Yani dedene. Öyle en sert göründüğüne bakma. Kalbi en yumuşak olanlar her zaman en yaşlılardır. Anlaştık. Tamam. Sen kim oluyorsun da benim kızımı boşuyorsun ha? Sen benim fabrikada 3 kuruşluk işçiydin lan. Açlıktan nefesin kokuyordu senin. Seni bu hale ben getirdim. Nankör! Ayıp oluyor yalnız Rıfat ağa. Ne ayıbı be? Babacığım bağırma. Biz boşanmıyoruz. Konuştuk, hallettik. Halil beni çok seviyor. Öyle değil mi Halil? Sahi ne boşanması baba ya? Ben karımı seviyorum. Kolay gelsin Saadettin emmi. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba. Saadettin emmi. Kız istemeye gidiyoruz da beni bir tıraş et be. Tamam. Sinek kayar mı? Kayar. Saadettin abi Şu kaç acaba? 6. Altı mı? Dilimleyecek çocuğu. Bak. Kefen gibi giydim size. Kurbanlık koyun gibi halim biraz. Yok doktor. Yok. Adamı nasıl ben dayanamayacağım. Alim beni ölümlerden döndürdü. Beni yuldu, yıkadı, sırtını keseledi, üstüne kuruttu. Yani benim ona bir can borcum var. Ya doktor bırak tıraş olsun işte çocuk. Bir dakika Saadettin emmi, bir dakika. Bak şimdi sen kahveye gidiyorsun, benden bir çay içiyorsun. Sonra okey oturuyorsun. Taş çal, ne yaparsan yap, yeter ki git. Hah, Allah razı olsun. Bu tıraşı ben yapacağım. Sen mi? Neden? Neden? Oku. Ona ben
saç kesilir, diş çekilir, sünnet yapılır. Toprağım ben çok korkuyorum ya. Otur korkma Ali'cim. Ben kimleri tıraş etmedim ki. Amerikan Başkanı rahmetli Kennedy. Ondan sonra taçsız kral Pele. İtalyan aygırı Rocky Bilbao. Yok artık. Toprağım, Nurbanu Hanım'a söyle, son sözleri Nurbanu oldu de. Kıpraşma Ali, kıpraşma. Seni hep sevdim Nurbanu. Oy bittim vallahi. Bittim. Aman. Oy. Bittim vallahi. Ay önümüzdeki 10 yıl taksit ödeyeceğim ama sonuçta insan bir kere gelin oluyor. Evet, çerezler tamam, kuru pasta tamam, ekler tamam. Her şey tamam, hazırlıklara başlayabiliriz. Gonca, sen çay koy. Zeynep, sen tabakları hazırla. Fatma Ana, sen de yapacağın konuşmaya konsantre ol. Tövbe tövbe. Ya Fatma Ana, tövbe deme. Bak kına gecem bile olmayacak. Sadece isteme merasimim var. Bari o güzel olsun, değil mi? Heh. Evet, fırfırlı gelin başı olacak. Tırnaklar güreç, makyajda pastel tonlarında. Ya renkli ışıkların nesini anlamıyorsunuz? Sarı, turuncu, mavi. Kızlar, neden hala çalışmaya başlamadığınızı öğrenebilir miyim? Ay Gonca ben bu kızdan çok korkuyorum. Kapı. Geldiler, ne yapacağız? Hiçbir şey hazır değil. Size soruyorum. Ne yapacağız şimdi? Beni nasıl isteyecekler? Kalkın. Önce kapıyı aç. Ah babammış. Babacığım. Bu kızlar hiç çalışmıyor. Lütfen kulaklarını çeker misin? Tabii çekerim sen hiç merak etme. Şu ikisi. Siz niye oturuyorsunuz bakayım burada? He? Nurbanu kızımı üzüyorsunuz. He? Gonca, bu kızdan ben çok korkuyorum. Bana bak. Hadi bakayım kalkın. Çektirtmeyin kulağınızı. Hadi. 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 Canan Hanım. Ay ne var Yavuz? Misafirleriniz var. Ya Yavuz sen niye böyle dolaşıp duruyorsun ortalıkta? Hanife nerede çocuğum? Sen hizmetçi misin? İstiyorsan git bir de önlük giy ya. Hanife'nin eltisinin doğumu biraz sıkıntılı geçivermiş. Ya neyse sen şöyle. Kadın maşallah 300 doğurmuş ya. Hanife ondan sebep bugün de gelmeyecekmiş. Çocuklardan biri de 7 kilo mu doğmuş? Ne olmuş var mı? Ay tamam yeter. Misafir kimmiş? Canancığım çok üzüldüm hayatım. Ay Allah yardımcın olsun tatlım. Bu yaştan sonra. Dul mu kalıyorsun şimdi sen şekerim? Nafakayı konuştunuz mu? Başka kadın var değil mi? Kesin o sarı çıyan. Ben anlamıştım zaten gördüğümde. Böyle bakışmalar, ufak ufak dokunmalar. Kendinden de kaç yaş küçük. Yazıklar olsun. Çıtırcı çıktı Halil Bey. Siz ne diyorsunuz be? Hayatım, bütün Isparta sizi konuşuyor. Kızlarla toplanmıştık da saatlerce sizin gıybetiniz yapıldı. Ben kocamla falan boşanmıyorum. Biz birbirimize ilk günkü kadar aşığız. Anladın mı Belgin? Anladın mı Perran? Biz hala ilk günkü kadar aşığız. Haydi şimdi gidin anlatın bütün Isparta'ya. Haydi çenenize kuvvet. Haydi. Ruh hastaları ya. Ay çok heyecanlıyım. Bir terslik çıkacak diye ödüm kopuyor. Ya kızım ne tersliği çıkacak ya. Ya işte gelecekler, kahve içeceğiz. Ondan sonra Allah'ın emri, peygamberin kavliyle seni isteyecekler. İşte biz vereceğiz. Hani öyle devam edecek yani. Geldiler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk aşkım. Ay ne güzel çiçekler bunlar. Aşkım çiçeklerimi versene. Vermek istemiyorum aşkım. Neden bana değil mi? Aşkım versene. Sağ aldım da
bende kalsa olmaz mı? Ya versene Ali. Aşkım sana ne oldu? Kim kıydı sana, bu ne hal? Ah ah. Bu. Yani çişi gelmiş çocuk gibi kıpraştı, ne yapayım? Bana bakın. Bir terslik daha çıkarırsanız yakarım. Geç şimdi, geç. Hoş geldin oğlum, geçmiş olsun. Sağ olun. Geç otur. Doktor, hoş geldin. Ne ettin? Toprak ne haber? Yenge. Tahir amca. İyi misin? Gel. Gel otur. İyiyim yenge, sağ ol. Geçmiş olsun. Sağ ol. Az kalsın saç tıraşı da yapmak istedi de durdurduk doktor. Allah sen bildiği gibi etsin, değil mi? Ha Seyfi. Çocuğu yamalı boşa çelmişler ha. Ya bu bildiğin deli, dümdüz deli, buna güven olur mu? Tahir Bey, sizinle bir saniye konuşabilir miyim acaba? Tabii tabii. Tahir Bey, anladığım kadarıyla Nurbanu'nun babası olma görevi size verilmiş. Diyorum ki o yüce babalık görevini bana devrederseniz, yani hayali bile olsa kraliçemle karı koca olma şansını elde edeceğim. Bu benim için çok önemli. Tabii buyurun. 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 Kızım, hadi kahveleri yapsana. Bekletmeyelim misafirleri. Peki babacığım. Benim de pabucum çok çabuk dama atıldı. Efendim, tekrar hoş geldiniz. Benim güzel zevcem nasıllar acaba? Zeynep kızım, bana şu ocaktan bir odun versen, ben şunun kafasına tepesinin üstü bir tane geçirsem, bunun bir aklı başına gelse. Misafirler var. Bak bir tane. Halil Bey, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben dün gece için ben Canan'ın yaptıklarından dolayı özür dilemeye geldim. Kusura bakmayın ne olur. Ben hayatımda hiç bu kadar rencide olmamıştım Halil Bey. Çok haklısınız. Ben eğer o bademlik ve arsalar eğer hala duruyorsa satın almak istiyorum da. Lütfen, gerçekten özür dilemek için yapıyorsanız hiç gerek yok. Yo hayır değil. Gerçekten yatırım amaçlı. Emin misiniz? Tabii çok eminim yani. Hep bir bademlik satın almak istiyordum ben. Peki, buyurun o zaman. Evet. Bana banka bilgilerinizi verirseniz ben de hani kapora için size bir ödeme yapmak istiyorum. Ne kadar zarifsiniz. Söylüyorum. Bir saniye not alayım. Dinliyorum. TR 64. Eltin ister 300 doğursun, ister 500 doğursun. Senin buradaki görevlerini ihmal edebileceğin anlamına gelmiyor bu Hanife Cansu. Özür dilerim Canan Hanım. Git bana bir Yasemin çayı yap. Bak sinirlerim zıpladı gene. Hadi çabuk hadi. Emredersiniz efendim. Buyurun Bülent Bey, sizi dinliyorum. Halil Bey'in hesabından Pınar Çağlayan'ın hesabına 200.000 TL. Teşekkür ederim Bülent Bey. Halil Bey'in bütün hesap hareketlerini bana bildirmeye devam edin lütfen. Eşiniz Mehtap Hanım'a da çok selamlar, sevgiler. O halde noter ve tapu işlemleri için ben sizi en kısa sürede rahatsız edeceğim. Tabii. Peki tekrar çok teşekkürler. Dediğim gibi dün gece için de tekrardan özür dilerim. Siz hiç üzülmeyin. Pınar Hanım bu satış meselesi aramızda kalırsa çok mutlu olurum. Siz hiç endişe etmeyin. Aramızda. Ben sizi en kısa zamanda işlemler için rahatsız edeceğim.
Ha işlemler için. Tabii, tabii. Oldu. İyi günler. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ben şimdi erkek tarafım oldum. Hı hı. Öyle oldum. Hadi artık istesenize şu kızı. Efendim, çocuklarımız bir yuva kurma temennisiyle temeller atmışlar. Biz de bu vesileyle Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Nurbanu'yu evladımız Ali'ye istiyoruz efendim. Allah mutlu mesut etsin. Verdim gitti. Vermedim efendim. Bende size verilecek kız yok. Ne? Eğer kraliçem benimle evlenmeyi kabul etmezse size kızımız yok kardeşim. Çifte düğün yaparız kraliçem. Bana bak Seyfi, bir kerecik olsun kalıbının adam. Bir kere. Ya sen kaç yaşına geldin gari? Bu kadar yaştasın. Hala daha çoluk çocuk gibi davranıyorsun ya. Senin yaşındakiler toruna torbaya karıştı. Senin şu haline bak, hala şaklabanlık ediyorsun. Şu çocukla sana bir hürmet ediyorlar. Bir kadrini kıymetini bil. Herkesler sana tahammül etmek zorunda mı? He? Ya acık büyü be Seyfi. Büyü gari. Özür dilerim. Hepinizden özür dilerim. Doktor. Fatma Ana ne yaptın sen ya? Burama kadar geldi kızıma. Burama kadar geldik, yetti gari. Doktor. Doktor yapma böyle. Ne olursun bak. Fatma Hanım seni düşündüğü için öyle diyor. Kraliçem haklı Toprak. Yani benim içimde büyümeyen bir çocuk var. Çok uğraştım onu büyütmek için ama olmadı. Hatta şimdi içimden ne geçiyor biliyor musun? Ne geçiyor? Sana sarılıp hüngür hüngür ağlamak istiyorum. Sarıl o zaman. Abi ne olursun sen değişme ya. Sen hep böyle çocuk kal abi. Büyüyenleri, koca adam olanları da görüyoruz. Senin kalbin hep böyle kalsın. Ne olur hiç değişme Seyfi abi. Tamam mı? Şu kızı da Ali'ye ver. Bir de o da vardır ya. Allah mesut bahtiyar etsin. Verdim gitti. Sağ ol Seyfi abi, sağ ol. Bu babalık meselesi sadece bugüne kalmasın olur mu? Eskiden suyuna tirit olsa bir yemek olurdu burada. Şimdi o da yok anasını satayım. Canan, Halil. hayırdır doğum günü falan mı var? Yo. Niye böyle giyindin? Hayatım, sen bugün bir yaramazlık mı yaptın? Yaramazlık mı yaptın? 200.000 TL çekmişsin banka hesabından. O emlakçı kadına yollamışsın. Bu benim kişisel hesabımdı. Sen nasıl öğrendin? Canım, kredi kartından 50 TL'nin üzerinde alışveriş yapsan bana bilgisi geliyor. Eşeğimi sağlam kazığa bağlıyorum artık. O arazi var ya, bademlikle birlikte benim üzerime yapılacak. Barışma hediyesi olarak. Oo. Anneciğim bu ne güzellik ya, ne yakışmış bu. Bu bebeğim. Hayırdır Canan? Babacığım Ece ile kız kıza baş başa yemeğe çıkıyoruz. İyi güzel de biz de yiyeceğiz. Torunun sana pizza söyler. Bu akşamlık da böyle olmasın mı? Hı.
Canım, hediyen için çok teşekkür ederim. Hadi iyi geceler. İyi eğlenceler. Teşekkür ederim. Kınayı getir aney, kınayı. Of, bir kınam bile olmayacak. Kızlar, bir saattir ortalığı topluyorsunuz, bir bitiremediniz. Hadi gelin de yarınki düğünü konuşalım. Nurbanu, kızım kapıya bak. Tamam, ona da ben bakayım. Nasıl bir gelin namzetiysek. Geldim. Geldim. Evet. Gelin kız, gelin. Hadi al şu bindallıyı giyin ve çabuk. Çabuk bakın öyle canım çabuk. Kızlar koyun şuraya masaya. Hadi bakayım güzelce çabuk. Oyalanma canım. Getir al. Acele etme. Hadi. Hadi. Fatma Ana, Gonca sürpriz kınam oluyor. Ana, hem cimcimeymiş bu. Bu kızımızın gözleri de boncuk boncukmuş ya. Az karta kaçmış herhalde bu kız. Nurbanu, Fatma'nın yukarıda mı? Evet. İyi. Ana! Nasılsın ortam? İyiyim, sen nasılsın? İyiyim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Esma, kızım halı, kilim, çatal, bıçak ne varsa şuraya getirelim. Hadi bir hazırlayalım. Kızım, Makbuş. Maşallah bu kız çok güzelmiş. Bekar mısın kızım sen? Alayım mı seni benim Sadullah'a? Sadullah mı? Hadi kızım hadi. Çenen işlemesin, elin işlesin hadi. Hatice, Durdu. Hadi gelin biz de toplayalım hep beraber oraları. Hadi bakayım hadi. Ha? Yürün çabucak. Gımıldanın biraz ya. Ya her şeyi güzel de biz nerede çocuk yapacağız? Nerede büyüteceğiz aşkımızın bir sürü meyvesini? Şimdilik benim eve geçeceğiz tamam da orası küçücük 1+0. Dur bakalım. Gün doğmadan neler doğar. Aha. Işık saçan yüce kadınım Nurban'ım arıyor. Efendim aşkım? Ali, aşkım bana kına yakacaklar birazdan. Hayırlı olsun Nurban'ım. Bana bak, yarın düğün var. Akşam sakın bir şapşallık etme Ali. Emredersin aşkım. Hadi hayırlı kınalar. Nur yüzlü kadının Nurban'ıma kına yakıyorlar. Çok mutlu. O zaman sana da yakalım Ali. Ne? Bana kına. Hadi bak. Aha. Sen. Yok artık doktor. Kına yakmak iyidir Ali. Her şeye iyi gelir. Egzamaya iyi gelir, yaraya iyi gelir. Hatta kesiklere çok iyi gelir. Bantları kaldır yakalım Ali. Hayır ya. Allah'ını seversen bana kına yakmasın ya. Gel. Ya yakalım. Doktor istemiyor. Çok iyi olacak Ali. Vallahi gol atlarım bak. Kaçma. Gelme. Allah'ım seni nazarlardan saklasın. Çok güzel oldu. Annemin gelinliği de sana çok yakışacak. Gonca. Ya sen ne kadar iyi yürekli bir insansın. Bir şey diyeceğim. O gelinliği ben giymeyeceğim. Toprak'la evlenirken sen giyeceksin. Tamam mı? Tamam. Güzelim. Canım benim. Hadi her şey hazır. Sizi bekliyoruz. Geliyoruz. Tamam mı? Çok güzel oldu. Aç bakayım ne yapacaksın ha?
Maşallah kızıma. Maşallah. Maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızım. Oy kızım. Oy benim kızım. Oy maşallah. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Ay Zeyno, videoya al, story at. Post at, post. Çek. Zela teyze, Zela teyze. Memlekete kız vermesinler. Arşı arşı memlekete kız vermesinler. Hadi hadi herkes kalksın. Hadi hadi. Gel gel. Gel gel gel. Ateş attım samana, bak dumana, dumana. Senin zalim annenin Yalnız ben çok aşığım ya. Tam ben söyleyecektim toprağım ya. ah şöyle